ภาษาไทยก็จบไปแล้วต่อไปก็ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์ชุตินทโรเจ้าวาดวัดเดนเดวอนชื่อเมืองนะประเทศอังกฤษอาตมาฟังหลวงพ่อเจ้าคุณท่านพูดเมื่อปีก่อนให้ลูกศิษย์ทางตะวันตกยุโรปแสดงธรรมท่านบอกว่าที่ท่านหลายองค์มาบวชที่วัดประพงษ์ไม่รู้ภาษาไทยภาษาอีสานก็นั่งฟังเทศน์หลวงปู่4-5 ปีถึงค่อยรู้ภาษาวันนี้ก็พวกเราอุบาสกอุบาสิกานั่งสมาธิฟังเทศน์เอาใจฟัง อย่าเฝ้าลุกไปไสได้ ผู้จัดรายการยังไม่อนุญาตจะมีท่านพระอาจารย์สิริจันโทท่านจะแปลสุดท้ายสิริปัญโยขอไปด้วยนะเตรียมตัวเด้อกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมะสามิ I'd like to ask permission of all the elder monks here, senior monks, to talk this evening. It's a great honor to be asked to give a Dhammadesana here at Wat Pah Pong. And I apologize that I can only speak in English. Me pu pasa Thai. Pu pasa Anglit di mark. But Ajahn Siripanya will translate for me. Okay. Sorry, I was told there was going to be a translation, but there isn't.
So for those of you who can understand a little bit of English, I will try and speak simply and clearly. So I live in a small monastery in England. Those of you who are familiar with what Britain looks like on a map, I live in Devon, and that is the part of Britain which is in the bottom left-hand corner. And it is a very rural area, a bit like Ubon. I'm used to giving talks to rooms with maybe 10 or 20 people, not so many people as here. And I think it's interesting, why or how is it that people in Britain, in a country thousands of miles away from Thailand, are interested in Buddhism, are interested in the Dhamma. And I can say something just from my own experience, because 30 years ago, when I was a young man, I probably never heard of Buddhism. I'd never heard of Luang Por Chah. But like many people in the Western world, and I think increasingly here in Thailand as well, as life becomes a little easier for most of us, countries become more prosperous, and we have more opportunities in life, and with modern technology like internet and telephone, we can find out about things far away from our immediate environment, things which in the past would have been impossible to find out about. And like many young people, I was very fortunate. I came from a very good family, very loving family, good education, had many opportunities, could have done many things in my life. But there was a questioning or a sense of something not quite right, a sense of perhaps like a longing or an emptiness, something missing. I think in Thai you might say something like dukkha. There is dukkha. Yeah. But I didn't know what to do with that until through perhaps good fortune or perhaps through parami, I don't know. Friends of mine were interested in meditation, and they thought I might be interested. And so I started going to a meditation class, and someone was teaching some very simple method of meditation based on anapanasati. So just counting the breath, paying attention to the breath, breathing in, breathing out. And I quite enjoyed doing this. I wasn't very good at it. My mind would wander very easily. But I was quite happy to make some real effort to sustain attention. And I started to notice that this would have an effect. That a sort of quality of calmness and steadiness would come. Although the mind was still thinking and busy, there was a different quality. Just very, very slowly was beginning to emerge, something I could notice. And that gave me the encouragement to continue and to then start to explore a little bit more, to find out more. Why did people do this meditation? Where did it come from?
what was even the point of it? I was just doing it because I wanted to be happier, and somehow I thought this might help. I didn't really understand the process or the place of cultivating the heart, which we have in Buddhism. But as I began to read a little bit more, and then had the good fortune to meet teachers and monks, including in this tradition, Lumpur Sumedho, just around that time had come to England just a few years before, and had established a monastery in Sussex. And I remember going there for the very first time and staying for a few days. They allowed the opportunity for people to do that. And one of the monks there, one of the Farang monks, Farang Bhikkhu, he said to me, "Oh, so do you find it very strange here, the things we do, all the bowing and all the sort of rituals that we have?" When I thought about it, I had to say, no, I felt so much at home. Felt just, what a lovely place it was. Like a sense of community, of harmony. Things were very graceful and beautiful, the way that people conducted themselves. Just like now. So many people here, and yet the quality of calm and peacefulness, kindness and attention, it is something that is very easy to feel, is very tangible. And when we come from a busy lifestyle, a busy world, which is all about getting things and achieving things, how to be better than everyone else. When we come to an environment like this, there is something which speaks to us, speaks more directly to the heart. It might be something which we don't recognize immediately. Okay. Thank you. Speak more loudly. Yes. I was saying that when we come to a place like this, the quality of peacefulness and quiet might be something which we appreciate, but when someone is speaking, it is good to be able to hear. So, thank you for doing that. And over the years, as a bhikkhu, I've had to sort of question or examine my commitment, living in the West, in a country where Buddhism is not so well understood, and the culture is less supportive, more challenging. It may be no different for monks here in Thailand. Of course, after a little while we get inspired. A teacher like Lumpur Cha, Lumpur Sumedho, I would find reading talks of Lumpur Cha. I never had the good fortune to actually meet him. He was already very ill by the time that I came to become a bhikkhu. But I got to know Ajahn Sumedho quite well. So of course listened to him many times. And I would find just a quality of peace and ease would come just from listening. Didn't really matter what he said. Listening to Lumpur Cha, even now,
If he speaks in Thai, I cannot understand more than 3 words. But there is just something about the way in which he would speak, which I think just speaks directly. And as I was saying, over the years, having to question, I question my own practice. Because for each of us, we are motivated by like a wish for freedom, a wish for peace, for ease, for a deep sense of like a happiness, but a happiness which isn't dependent on where we are, who we're with, like a quality of heart which is very steady. And often we will come across times in our practice when we might feel stuck. We're not sure, are we really doing the right thing? And for myself, the time which I found most difficult a number of years ago, what I had to really question was what was I trying to do in my own practice. So of course I had the idea about waking up, about enlightenment, about awakening. But it was just an idea. And then I was trying to follow a method of meditation, a method of cultivating what I was used to, so paying attention with the breathing. But of course my mind was so restless. And often in the monastery, I had many responsibilities. In England we are not many monks and many things to do. So often I would be tired and I would get ill. And when we are tired and ill, then the practice is harder. It would need. And this is what I realized what I was doing. I would be like misusing the practice, or coming from like the wrong idea. When I look back on it, I just think I was actually quite stupid at the time, not really very intelligent. But I didn't also know what would be the best way to go forward, how to develop the practice. And so I just came to a place where I just stopped. I didn't stop sitting, I didn't stop the idea of setting aside time and place to be interested in what would really be for my welfare, what would really help to cultivate a quality of ease and peacefulness and happiness, contentment. And that needed to be something which it didn't really matter what was going on, even if I felt tired and ill, or if I was bored, or if I was restless. And so I would just stop and just remember, okay, just be kind to myself, have a sense of metta. And it was okay not to know, just to be really honest about the problem. When there is dukkha, okay, this is how it is. It feels like this. It doesn't feel beautiful sometimes. Life can be difficult. Even if we live in a beautiful place with really good people, it can be hard.
but by being very humble, very simple with our practice. So no big expectation. Really just being interested in what is the next step, what is the next moment. How can I be at ease right now as best I can? And if I can do that for one moment, can I do that for another moment? And I started to notice that when I would really pay attention, a close attention in this sort of way, really listening as best I could to what my own body and my own mind was really telling me. If I listen more carefully, and I would start to notice, where do I create dukkha? Where am I creating a sense of anxiety, restlessness, or boredom, discontent? And if I allow myself the time, allow the opportunity, that sense of grasping, of craving, that can drop away. It can fade. And when that happens, the mind is much happier by itself. There's not much to do. Practice is really, really simple. It's hard to remember to do, and I often forget. But like Luang Por Chah would encourage this very, very simple, in-the-moment practice. Now remember, there is dukkha, but there is also the way to find the end of this dukkha. And that is right now. And it is something we can do with a shift in our attitude, a shift in our attention. But it takes willingness, it takes kindness, it takes a determination. And because we forget so often, that is part of the human condition, we just forget. We are not mindful. But in any moment we can wake up again. We can remember. When we remember, and then we remember how to apply our attention, apply mindfulness, apply sati, we can see more clearly what is it we are holding on to, what is it, or how is it we are creating the problem. And that the solution lies more in the letting go rather than having to achieve something, get something. And the path for us, like our practice, because this is not something really all that difficult. I think most of us here will have come across this in one way or another in our lives. We know this. In fact, even if we know nothing about the Dhamma, even if we've never practiced meditation, most people are capable of doing this. And because we learn as we grow older. Some of the things which, when we're younger people, we used to enjoy, or we used to think would make us happy. Just as we get a little older, perhaps we realize, we get a little wiser. Like, maybe not. Too many parties, drinking too much, staying up late too often. It's not the way. Even before I was a monk, I had decided
I would stop drinking alcohol. In Britain, not many people do that. But I just thought, I would have a few drinks, and I would feel miserable. So I decided, why do this? Why create more suffering? And I used to like to go with my friends. My friends were going to a place where they were drinking. I didn't mind being with my friends, but no need to drink. Just leave that. And I'd actually enjoy more spending time that way than I used to before. And I think we are all capable of doing that. Of recognizing, the things which used to make us happy, or we thought would make us happy. And when we really look, or when we really are honest about our experience, we find, well, perhaps not. It isn't always easy to change because our habits can be strong. So we will repeat the same mistake again and again. But even then, we can still learn. If we are willing to look. And this, I think, was one of the ways in which Rinpoche would like to teach. He did not teach so much by the books, but by showing his students, his disciples, like again and again, very clearly. This is where you are creating the problem. It's right here. Often through frustrating our desires, or frustrating our heedlessness. You would say, no, stop a moment. Just stop and look. And when we do that with a real sense of kindness, of metta, then that is something that we can trust. There are ways in which we can be honest. Like in the West, there was a fashion many years ago for people to be very, what they thought was being very honest with each other. They would go up to someone else and I'm just going to tell you what's wrong with you. I will just tell you. They thought that this was being kind, a sort of brutal honesty. But actually, we cannot really hear or receive the truth when we are frightened or when we don't really trust it. So we have to feel secure, we have to feel safe enough. And we have to trust. We have to trust the intention. And whether that is from someone else, from a teacher, or from our own practice, we have to trust our own intention. Is our intention really to wake up? Is it really to let go? Or is our intention just some sort of subtle way of pushing away what is inconvenient, what is uncomfortable? So we do need to be really honest but kind in our practice. Kind so that we can hold that which is difficult to bear with. But that becomes easier when we have more confidence, when we recognize that this is a process where, we have made a mistake again. We've taken hold of something
find ourselves not so happy, maybe miserable, feeling not sure what to do. But then when we are willing to turn our attention and be interested with that kindness, then there can be a sort of beautiful quality of joy arises, even though we might still be experiencing, perhaps we're still angry, perhaps we're still really sad. But we can really appreciate that this is a state of mind, a quality of heart that now we see. We can see it. And we can see that it is also possible to let go, and that it's possible that this state is not going to last. It is already on the way out. And when we see that, there is real joy, real happiness. And that gives us the encouragement to want to practice more. Like, oh yes, this way that the Buddha taught, the way that Luang Por Chah taught, in the same way as the Buddha. Like, this way it really works, if we're willing to apply ourselves, if we take the time, make the effort, and the more that we make that effort, the more that we cultivate and develop the path, the easier it gets. In the beginning, really hard. But with time, we become a little more familiar, we develop some more skillful habits. And although we may forget again and again, more often we remember, and the more often we remember, the easier it becomes. And the easier it becomes, the more firm our intention and our commitment to want to carry on, to actually deepen that sense of ease and peace that comes, so that quality of like a deep sense of being at rest and at ease is something which permeates more and more of our life. So I'm very happy to have the opportunity to share a little something this evening with you about practice, and it's really great that so many people still come here 25 years after Luang Por Chah passed away. I think this goes to show the incredible power of a being who has really woken up, someone who really understands and has the wisdom and the compassion to be able to share that with others. So that even now, many of us here perhaps never met Luang Por Chah, and yet we want to come here, make this time, this opportunity. So I wish that for all of us, our path is one of few obstacles. The way may be easy for us, and that we may soon wake up and experience more and more of that ease and lightness that the Buddha spoke about, until final Nibbana. We don't know when that might come. If that might come or not in this lifetime, I don't know. But what we can do, what we can know, is whether we are practicing in a way which is heading in the right direction. I think if we're heading in the right direction, that much we can do, and we can
make some effort with that. So I offer this as some reflection for this evening, and I think Ajahn Siripanya will try and translate something into Thai. เตรียมตัวกราบขอบพระคุณ Thank you. You are welcome, very welcome. สรุปย่อๆที่พระอาจารย์ชุตินทโรได้พูดเมื่อกี้นี้ท่านบอกว่าก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีท่านขออภัยที่พูดภาษาไทยไม่ได้ท่านอยู่วัดเล็กๆอยู่ที่ประเทศอังกฤษอยู่ในแขวงจังหวัดเดวอนอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นสถานที่ชนบทเหมือนอุบลปกติวัดท่านเล็กๆเวลาแสดงธรรมก็จะมีคนมาร่วมฟังประมาณ10 คนก็อยู่ที่วัดเล็กๆปกติจะเทศ10-20 คนหลายคนก็ถามว่าทำไมประเทศอังกฤษคนสนใจธรรมะแล้วตัวท่านเองก็อธิบายนิดหน่อยว่า30 ปีที่แล้วสมัยลุงไม่เคยได้ยินพุทธศาสนาหรือลุงพ่อชาแต่ทุกวันนี้ก็มีโอกาสดีก็พุทธศาสนาก็เจริญทั่วโลกมีอินเทอร์เน็ตมีหนังสือมีข้อมูลตัวท่านเองก็โชคดีครอบครัวดีฐานะการศึกษาดีแต่ท่านก็เป็นนักคิดแล้วก็ท่านมักจะถามอยู่เลยคือชีวิตคืออะไรมีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องขาดอะไรสักอย่างภาษาไทยเรียกว่าเป็นทุกข์ท่านสมัยนั้นไม่รู้จักพุทธศาสนาแต่ว่าโดยบังเอิญก็อาจจะเป็นบารมีดีมีเพื่อนแนะนำไปนั่งสมาธิวิธีง่ายๆดูลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วท่านรู้สึกชอบไม่ค่อยเก่งแต่ว่าชอบแล้วท่านมีความรู้สึกชีวิตหรือว่าจิตใจอารมณ์มันเปลี่ยนจิตใจมันจะนิ่งมันจะสงบก็เลยมีกำลังใจที่จะฝึกต่อไปเมื่อมีกำลังใจแล้วท่านก็ศึกษากว้างขึ้นอยากจะรู้ว่าวิธีการสมาธิภาวนามาจากที่ไหนก็เลยโชคดีสมัยนั้น30 กว่าปีที่แล้วหลวงพ่อสุเมโธเพิ่งไปตั้งวัดใหม่ๆที่ประเทศอังกฤษวัดป่าจิตวิเวกท่านจำได้ที่ว่าไปอยู่ในวัดครั้งแรกไปอยู่หลายคืนแล้วมีพระฝรั่งรูปหนึ่งถามท่านว่าท่านมีความรู้สึกแปลกไหมวัฒนธรรมประเพณีในวัดที่ต้องกราบไหว้ก็ต้องมีศาสนาพิธีอะไรต่างๆมีความรู้สึกยังไงท่านไม่รู้สึกแปลกท่านรู้สึกมันว่ามันกับกลับบ้านแล้วรู้สึกว่าสบายเห็นคณะสงฆ์อยู่ด้วยสามัคคีจรรยามารยาทสวยงามเหมือนกับที่นี่คืนนี้คนเยอะ
แต่ว่าบรรยากาศสงบหลังจากนั้นก็ท่านก็ได้ออกบวชขณะเป็นพระภิกษุหลายครั้งก็ต้องถามตัวเองเรื่องภาวนาเรื่องปฏิปทาเรื่องชีวิตมันไปยังไงมันเป็นยังไงแต่ท่านจะรู้สึกทุกครั้งแค่ฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเช่นอยู่กับหลวงพ่อสุเมโธท่านจะสงบแม้แต่ฟังหลวงพ่อชาจะพูดภาษาไทยท่านฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าเมื่อหลวงพ่อชาพูดรู้สึกว่าพูดตรงแม้แต่พวกเราที่ฟังภาษาไทยไม่ได้มันก็ว่าเข้าใจได้บางส่วนต่อไปเวลาผ่านไปมีคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยๆซึ่งพวกเราทุกคนก็ต้องถามก็คือพวกเราทุกคนก็ต้องการความสงบภายในก็ต้องความสุขที่แท้จริงความรู้สึกอิสระที่ไม่ขึ้นอยู่กับเราอยู่ที่ไหนอยู่กับใครทุกคนพวกเราก็ต้องการจิตใจที่ไม่หวั่นไหวแต่บางครั้งในปฏิปทาของพวกเราทุกคนมีความเกิดสงสัยว่ามันภาวนาอย่างไงก้าวหน้าไหมมันดีขึ้นไหมทุกคนก็พูดได้เรื่องผู้รู้เรื่องพุทธะเรื่องนิพพานแต่ว่ามันเป็นแค่สมมติเป็นแค่ความคิดบางครั้งจิตใจยังไม่สงบหลายวัดสมัยก่อนท่านก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างบางครั้งก็เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยป่วยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วปฏิบัติมันลำบากก็เลยท่านก็ฝึกได้เข้าใจว่าต้องเมตตาตัวเองสมัยก่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวนี้ท่านได้เรียนรู้ว่าบางครั้งเราต้องหยุดไม่ใช่หยุดนั่งสมาธิไม่ใช่หยุดทำอะไรต่างๆแต่ว่าปล่อยวางถ้าเหนื่อยถ้าป่วยถ้าเบื่อถ้าหงุดหงิดแค่หยุดเฉยๆแล้วก็จำไว้ว่าเราต้องเมตตาตัวเองแล้วที่ว่าเราไม่รู้ทุกอย่างคำตอบทุกอย่างยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าเป็นทุกข์ก็ทุกข์ก็เป็นอย่างนี้ชีวิตบางครั้งก็ไม่สวยไม่งามไม่ง่ายชีวิตบางครั้งก็ลำบากยากลำบากแต่โดยการอ่อนน้อมโดยการเอาปฏิปทาของเราภาวนาแบบเรียบง่ายโดยไม่ต้องมีความหวังอะไรสูงมากเราหยุดได้หยุดในปัจจุบันนี้ขณะนี้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือคณะจิตต่อไปแล้วความสงบเกิดขึ้นถ้าหยุดได้ปัจจุบันนี้แต่ละวินาทีอีกสักวินาทีท่านก็ได้เข้าใจว่าถ้าหากว่าเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาร่างกายและจิตใจถ้าเปิดโอกาสให้การยึดมั่นถือมั่นตัณหาค่อยๆหายไปจิตใจมันจะรู้สึกสบายเท่าที่ได้อ่านได้ฟังหลวงพ่อชาท่านจะแนะนำให้เราดูใจในปัจจุบันทุกคนก็รู้ว่ามีทุกข์อยู่แต่ว่าการหลุดพ้นทุกข์มันมีอยู่แล้วการหลุดพ้นอยู่ที่ไหนอยู่เมื่อไหร่ก็อยู่ที่นี่แหละปัจจุบันนี่แหละแต่พวกเราลืมแต่ถ้าหากว่ามีสติเกิดขึ้นนิดหน่อยเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วในชีวิตก็มีการยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปัญหาต่างๆพวกเราเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นวิธีคำตอบก็คือแทนที่จะได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ก็คือปล่อยวางมากกว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเมื่ออายุมากขึ้นทุกคนคงจะสังเกตว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยคิดว่าจะนำสุขมาให้บางครั้งก็ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องอย่างเช่นการออกไปเที่ยวการกินเหล้าไปหาสนุกสนานแม้แต่ก่อนท่านบวชท่านก็ตัดสินใจว่าจะเลิกทานเหล้า
แล้วที่แปลกก็คือเมื่อเลิกแล้วรู้สึกว่าความสุขมันเกิดขึ้นเวลาออกไปเที่ยวมันจะมีความสุขมากกว่าเดิมแล้วพวกเราคงจะเหมือนกันหมดหลวงพ่อชาท่านก็แนะนำว่าท่านไม่ได้เอาหนังสือตำรับตำรามาสอนแต่ว่าท่านให้ลูกศิษย์ของท่านเห็นภายในตัวเองว่าท่านสร้างปัญหาที่ไหนบ้างที่สำคัญเราต้องมองตัวเองด้วยเมตตาเราต้องถามตัวเองจริงๆเจตนาของเราก็คือเราอยากจะตื่นไหมอยากจะตื่นอยากจะมีจิตใจที่ปล่อยวางได้ไหมหรือว่าเจตนาของเราในชีวิตก็คือเป็นการเรียกเรียงปัญหามากกว่าเราภาวนาไปเรื่อยๆศรัทธามันเกิดไปเรื่อยๆเมื่อเราเห็นว่าทุกนี้มันอยู่ไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตลอดเมื่อเห็นว่าทุกที่เรามีอยู่แปรปรวนไปปิติสุขมันเกิดขึ้นเรามีกำลังใจมากขึ้นนี่คือวิธีของหลวงพ่อชาวิธีของพระพุทธเจ้าเราทำความเพียรเจริญมรรคได้ผลเล็กน้อยมันจะง่ายขึ้นทีแรกมันจะลำบากแต่เวลาผ่านไปเราเจริญชีวิตในแง่ที่กุศลนิสัยอุปนิสัยของตัวเองมันจะเปลี่ยนทุกอย่างมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ดีใจที่มีโอกาสมาพูดคุยเล็กน้อยมีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่ว่ามีคนมากมายยังตั้งใจที่จะมารวมกันหลังจากหลวงพ่อชาของเรามรณภาพ25 ปีที่แล้วอันนี้ก็บ่งบอกถึงอำนาจของคนที่ท่านก็ตื่นจริงๆแล้วท่านมีสติปัญญามีเมตตากรุณาที่จะเอาคำสั่งสอนของท่านมาแบ่งกับผู้อื่นก็เลยสุดท้ายก็ท่านก็ขอให้พวกเราทุกคนมีอุปสรรคน้อยในชีวิตของเราในปฏิปทาของเราขอให้ทุกคนก็ได้รู้ถึงสภาวะพุทธะและได้แสวงหาแล้วก็เจอความสุขที่แท้จริงความผาสุกความสบายในชีวิตตลอดจนถึงพระนิพพานไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไรอาจจะไม่ใช่ชาตินี้แต่ว่าเราภาวนาไปเรื่อยๆวันไหนวันหนึ่งคงจะต้องถึงก็เลยในโอกาสวันนี้ก็ขอยุติแค่นี้สาธุบ่ว่าแต่งเกี่ยวดอกขอนิมนต์นะครับกลับพระเลิกอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหลวงปู่ขอโอกาสหลวงพ่อพระครูวัดบ้านคำเกิงทานทรงกราบ